J'écris toujours des chansons, j'écris un peu des chansons comme on tiendra un journal de bord, je pense. J'essaie de mettre toujours de l'intensité dans la vie. Ah bah oui, je suis un chroniqueur de battements de cœur. Qu'est-ce que vous voulez chanter d'autre que l'amour, quand l'amour va ou quand l'amour ne va plus? Donc je chante l'amour. La météo du cœur. Oui, la météo du cœur, ouais. Il faut changer de style, oui, changer de famille. Il faut faire une croix, mais ça, je ne sais pas. Mon âme aime à jouir, loin du peloton, mais je n'aime plus son rire, ce bruit de bourdon. Tu ne crois pas si bien dit, oui, c'est comme au cinéma, mais passer l'an 2000, oh non, nous n'y tenons pas. Quel est ce grondement sourd de rêve mourant, ô bel ange défaillite? Ok, liquidons. As-tu croisé l'amour? As-tu eu vent de ça? Oui, même dans l'amour, la camarde va. Haine pour ce faux frère, homme qui porte mon nom. Si vivre est un métier, alors je n'ai aucun don. Crede que quoi passa. Oh fille Umberto, crede que quoi passa. Oui, je passe des jours assassins. Désolé, amour, sans toi je ne vaux plus rien. Pourquoi faut-il payer en chagrin d'amour, si le curieux boucher nous massacre tour à tour? Je veux revoir l'étoile bleue briller dans le ciel. Oh, pourquoi m'as-tu fait, Dieu, ce môme éternel? Oui, je veux revoir l'étoile bleue briller dans le ciel. Oh, pourquoi m'as-tu fait, Dieu, ce môme éternel?
utilisé même dans une de vos chansons. Le plus récent, hein, Dolores, Margot. Chut, pas de bruit sur la mort de Jean-Louis. Presque rien sur ses vertus d'Arlequin. Murat, comment? Non, pourquoi cette phrase-là, ça vous a... Oui. Ça non, je trouve que quand on se sépare, puisque là, évidemment, c'est sur une rupture amoureuse, c'est ce qui est le plus... c'est pas tellement d'être abandonné, enfin, qui se passe, c'est cette façon dont on meurt dans l'autre. C'est ça qui m'est toujours paru assez impressionnant chez tous ces gens qu'on peut en ville, tout ça, tous ces couples qui se sont faits, qui se sont défaits, tout ça. Et je me demande toujours où peut bien aller se réfugier le souvenir des gens qu'on a aimés, tout ça. C'est cette mort-là que je trouve, il me semble être la chose la plus triste qui existe sur Terre. Je jette une orange vers l'estomac quand s'éveille l'ange dans mon pauvre corps. J'arrache les pierres au mur épais et du tombeau de terre où tu m'as jeté. Et je monte à grand-peine par les chemins que poignent les reines, les assassins. Dans cet univers de cendres où aimer n'existe pas, parfois je prie mon ange et ne m'oublie pas. Chaque jour, les nostalgies nous rongent sans retour. Nous dérivons, privés de tout retour. Je crains tant le souffle du temps sur moi. J'ai connu sa bouche dans l'au-delà. Fait de mon âme une branche, de mon corps un talus. Mais Dieu apaise l'ange, l'ange déchu. En tout cas, pour parler des chansons d'amour qu'il y a dans cet album, c'est vraiment l'amour dans tous ses états, hein. C'est-à-dire l'amour qui nous enchante, puis les déceptions amoureuses, et puis l'amour qui revient et qui nous réenchante. C'est ça qui est intéressant dans l'amour, non? C'est une sorte de va-et-vient. Enfin, ce qui me semble-t-il, pour moi, maintenant que je suis en grand garçon, je vois bien. Ce qui est très mystérieux, c'est comment l'amour naît
et comment il meurt, et comment il renaît. Et j'ai toujours trouvé ça, depuis l'enfance sûrement, de trouver très intéressant. Peut-être une pratique de... Peut-être les enfants de divorcés sont comme ça, c'est-à-dire d'essayer de comprendre pourquoi les gens se sont aimés, et après ils se sont plus aimés. Et j'ai beaucoup chanté que ça, on va dire. Parce que vous l'avez Le vécu, mystère. Jean-Louis Murat? Oui, je pense l'avoir vécu de près, et donc ça reste très mystérieux. Ça reste très mystérieux. Si on se pense produit de l'amour. Si on se pense produit de l'amour et que l'amour n'existe plus, après on est un drôle de produit, non. Et je pense que j'ai passé mon enfance dans ces questionnements un peu bébêtes. Et puis ensuite, après, quand on atteint l'âge de tomber amoureux? Eh ben, je me suis attaché avec obstination à reproduire les schémas qu'avaient fournis mes parents. De façon très, très conventionnelle et très bébête. Et donc, je sais pas, je pense que j'ai toujours été amoureux. J'ai toujours été malheureux, mais j'ai toujours été amoureux aussi. C'est-à-dire, il me semble bien que c'est un examen de conscience tellement fort pour moi. Si je me réveille, je me dis, bon, voyons voir. Je vis ça avec un effroi total. Si mon cœur n'est pas fixé, je meurs. Il faut qu'il soit fixé, comme une sorte de petit animal sur le rocher, je ne sais quoi, sinon c'est la fin des haricots. Et ça évolue avec le temps, le sentiment tout, amoureux? ça mange pas. Ça mange pas tant. Ça mange peut-être pas. Mais non, ça n'évolue pas du tout. C'est-à-dire, je peux me retrouver à un âge canonique. Je suis aussi nigo que à l'âge de mes 15 ans. Ouais, ça ne change pas. Je pense que c'est ce qui nous donne un sens, presque un sens métaphysique, qui fait qu'on peut s'apprécier plus qu'on pourrait s'apprécier s'il n'y avait pas le sentiment amoureux. Je pense que la façon de se débrouiller avec le sentiment amoureux peut donner du mépris, mais peut donner aussi un sentiment de satisfaction avec ce qu'on est. Et on peut peut-être essayer dans la vie, avec les petites choses qui nous restent, d'essayer d'être un bon manœuvrier du sentiment amoureux. C'est ce que j'essaie de faire. Et je chante ça.